Ces puag thaum ub lawv hais tias muaj ib zaj dab neeg kuj tsis ntev, twb tsis tau tag ib tiam. Ib niag pog laus nws hais tias nws tab tom yuav txiv nws li peb tug plaub tug me nyuam ces muaj ib niag pog laus tuag lawm lauj, lawv muab pam pam ces hnub ntawd ces tag kis yuav muab tshwm tshav yuav tua nyuj ces cov tub mus khi tau nyuj txhij tag los rau nram qab tsib taug ces tso tso zog lawv zov tsis tau hmo ces lawv pw lawm. Ces tag kis lawv sawv no ua cas pem hauv plag du lug, ces lawv saib ntawm tus rooj no ua cas kuam ib kab ib kab lawm lauj. Ces lub zos ces nws nyob tsis deb tsis ze, ces ho muaj ib lub nyob tom no niag pog laus hov ces lawv tshaj tuaj tias peb niam sawv khiav lawm, nej leej twg mus teb los ua tib zoo saib txaus txaus ntshai no ces ua cas yam li hmo no khiav lawm ces tag kis tsaus ntuj xwb ces mus txog tom lawv zos lawm. Lawv pw ntsiag zog xwb ces yeej los qaim hli nrig ces luag niag nees kig kog kig kog kig kawg kig kawg los lawm lauj. Taug kev xwb tsis hem leej twg li. Ces thaum no ces nws niam hais no rau cov tub hais tias, cov me tub, kuv laus laus kuv tsis tau pom lub nroog Xeem Khuam ib zaug, nej coj kuv mus saib no ces cov tub tsis coj mus ces nws cia li sawv ces nws cia li mus Xeem Khuam ces mus dhau lub zos hov aub tom tom ces dhau lawv xauj qhov tsev no ua cas lawm tiag tiag ces mus yuav luag txog lub nroog Xeem Khuam ces ho muaj ib zog Hmoob tau tsib hnub nkaus xwb ces tawm plaws Xeem Khuam ces muaj peb tug tub hluas mus ua hluas nraug. Ces mus ntsib nws los lawm, nws los nws luag tus niag nees kig kawg kig kawg los ces muaj ob tug tub hluas ces ntshai ntshai ces dhia ua nws puab tais cuam nroj tas, cov ntsis toj ncaim thiab cov me nyuam ntsis nplooj xim mas cuam ib kab ib kab hauv puab tais lawm ces muaj ib tug ces thiaj tsis ntshai thiaj tias, es tus niam tais, es koj ho mus dab tsi koj ho los tau qhov no no? Cov me tub, es kuv tsis tau pom dua lub nroog Xeev Khuam es kuv los mus xyuas nroog Xeev Khuam es tshuav ho deb li thiaj txog. Tias tsis tshuav tsis deb los niam tais, peb twb yog tuaj mus yos hluas nkauj xwb no. Me tub, koj puas nqa riam es koj pab kuv hlais niag no pov tseg? Ces niag tub tias, niam tais, kuv twb tsis nqa riam no, kuv tsis muaj dab tsi li no, es koj mam mus koj, kuv yuav mus no. Ces niag tub pov xwm ntshai mas tig hlo mas pov xwm thiaj ua nroj qaug tib lais ho cuam li cuam nroj lawm xwb ces nws mus tawm plaws lub neeg Xeev Khuam ces nws mus luag nws tus nees hov tau ib xyoos nkaus hauv lub nroog Xeev Khuam ces tus nees thiaj li tu poob, tu poob kiag rau ib thaj tsam uas li ib lub chaw. Ces tom qab no ces tus tub uas nrog nws tham tham lus ces nws lub neej zoo zoo li ces yog tus pog laus muab koob hmoov. Ho tus nees tu poob rau thaj chaw ntawd ces tam sim no ces lawv mus ua tau ib lub taj laj rau ces muaj ib tug tib neeg mus ua kiag tau ib lub tsev ncaj nkaus rau ntawm uas nws tus nees poob ces nws lub tsev, nws yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj zoo zoo li. Ces tus niam tais no nws cia muab nws tus nees coj mus ua poob luag tau ib xyoos ces cia po po ces poob rau qhov ntawd ces xyov tus niam tais cia li ua qhov twg lawm ces cia li tsis pom tus niam tais qhov lawm. Ces zaj dab neeg no nws tsis yog ntev ntev os, tsis tau muaj ib tiam, nws nyuam qhuav yog cov laus uas thaum lawv pom kiag hov los rau no twb tsis tau tuag haj tseem nyob ces zaj dab neeg mus xaus li no xwb tag lawm tsis muaj.